Este sobre kuseda üldse mõtestati Eesti iseseisvust, siis oli üks mees, kes tegelikult on pannud aluse Eesti riigile see töö on jäänud tänapäeval pooleli. Tänu tema tööle juba üle-eelmise sajandi lõpus tekkisid Eestis erinevad ühendused, ühistud, ettevõtted, läbi mille rahvas sidustus ja tänu millele me võtsime vabaduse, tänu millele me säilusime rahvana ja ütles välja Barbi Lõe, et Eesti kroon on vaja devalveerida, muidu Eesti riik kukkus. Ta ise oli sunnitud selle väljaütlemist tagajärjel taandunud poliitikast, aga Päts, kes tuli tänu sellele võimule, siis esimesel rakendas selle ja Eesti majandus hakkas arenema Eesti riikast. Sidustada ühiskonda, siis ei ole vaja tuua andekaid inimesi välismaalt tagasi, et nad on meil kohaga olemas. Rahvastiku teadlased ütlevad nii, et Eesti riik 30 aastate lõpuks oli kogusest sündmuskonnast paar 30 aastat oma ühiskondliku arenguga ees. Meie siia maailm ei ole üldse ei ühiskonnas, ei poliitikas käsitlenud üldse seda, mis tähendab ühiskond. Kuidas oma seisunid hinnata, mis tema väärtused on ja kus koostatab üldse elu peale. Me oleme pidevalt rääkinud ainult majandus. Majandus on üks osa, jah? Ta on vajalik osa luua eelmisi, kuid samas ka ühiskond oma seisunud ja oma sidususega loob eelmist majandust. Riigikogu formaat tänapäeva peaks olulisest muutuma, ta peaks muutuma oma parlamentiks, mitte. See on mitte töötanud, see toimib ja selles osas Eesti riigis suht midagi muuta või õnnestud paar protsenti muudame käibemaksu või tulumaksu või see ei ole see suur plaan, mida riigi praegu just vajakas. Minu selge veendumus on see, et ühiskond peab nüüd riigile nagu järgi tulema. Kui rääkis, et riik on saanud vabaks, jah, oleme ennast julgustanud kõik võimalike ühendustega, aga minu süda veendumus on see, et me inimestena veel ei ole saanud vabaks. Ja minu jaoks põhivärtus on inimese vabaks. Ja see, milliseks kujuneb meie elusõhtud puhtalt sellest, et kui vabaks saavad me inimesed. Ühiskonna väärtus mõõdetakse inimeste vajalised suhete, gruppide vajalised suhete. Tegelikult ju ka, kui sa loeb meie ajakirjandus, siis ühiskonda lõhestatakse pidevalt. Tööandja versus tööd nii edasi tähtsitatakse üksteise vastu. Aga Raivo, mõtle, kui palju me rastame sisemist energiat sellel. Raivo vastates, et ega teistmoodi see vastandumine ei lõppe, kui liideid hakkavad käib mõistama. See kahjuks jääb meie poliitiline kultuur. Sellest võiks omalt rääkida, et meil on peale kasvamas inimesed, kes on neid väärtusi, mis on meil põhikirjas
ka kehastada. Sest kohalikud valimised on ju väga personaalsed, seal tuntakse igalt ühte ja seal midagi, kui sa oled ükskord hobuse varastanud, siis seda mäletatakse mitte tulikult. Et me võiksime julgemini oma neid väärtusi ka välja. Milles tihti peale puudujad on see, et me oleme taandumas või pidi taandunud konservatiivsest nukast hoiakust. Me oleme läinud tihti peale kaasa liberaalse konservatismiga, mis minu meelest on kõike luba. Me ei ole astunud tihti peale välja õiguse kaitseks ja me ei ole suhtunud tihti peale taunivalt ülekohtusse, valesse ja kõikides sellistes pahendesse, mis meid ümbritseb. Et me võiksime kodanikena olla julgema. Ja ma kodanikuna tunnistan, et ilmselt ka mina olen selles mõttes olnud liberaalne, liialt liberaalne. Ma ei ole ka meie oma erakonna juhtidele tuletanud mõne sammu puhul meelde, et kuule, mõtle, kas see on ikka kooskõlas meie põhimõtted. Kas see 100 sammu, mis me välja andsime, on see ikka konservatiivse erakonna lähtekoht? Et ma väidan, et ega ka teised erakonnad, olgu nad siis liberaalsed või sotsiaalsed, ei ole joonistunud välja oma profiili. Ja see, mida me kõige rohkem tuubejad praegu erakonnas on jällegi diskussioon teema meie profiilist. Miks meie reiting on selline samal ajal, kui ministrid teevad kõige paremat tööd? Näitavad ju olnud arvamus uurimused, et kõige rõõdumist venemised tulles aga magiavad toimus. Et samas mina kõige reitlana liian, et kui me nii-öelda keeramist fokuseerime ennast kõigiga vaasarvatud, siis suure venemikast rahapuud, et me kaotame IRL-ina siis selle fookuse, mis on täna olnud, kui sa räägid isamaalikus paljudele IRL liitmetele ja arvan, et vanemad inimestele, et on kas selliselt, et Tõnis on järjepidevus ja kõige muuga. Et kuidas selles? Ma arvan just nii, nagu juulid seda ütlevad meie kohta, et Eesti on jäänud siia maali ainukeseks riigiks, kus on antud nii lai autonoomia. Aga meil ei ole minust Eesti vahet olnud rääkida muust rahvust. Et kui ta on olnud vahepealsel ajal, kui me olime okupeeritud, võis olla teatud vimm annastajate vastu, siis nüüd vaba rahvana on meil kohustus käituda peremehena ja kõik rahvad, kes on tulnud siia elama ja töötavad esiaks on meie hoone